yog hlob Xoo. Yog hlob Thoj thiab lawv. Peb ces, cov no yog me es, me thiab, no yog nqaij me es na, qab ntxim qab tshaj plaws. Pab no yog pab es tab tom mus noj cov qab pem no, ces kuv los noj. Hnub no tuaj nyob ua ke no ces noj mov noj qab xwb. Pem no tab tom noj ib taig no puas qab maum? No mas qab tshaj plaws na, maum yeej tias qab tshaj plaws na. Ces hnub no peb tseem tab tom tuaj nqaij ntawm niam hlob Thoj nkawd tsev. Pab no yog pab muaj zaj tseem noj nqaij tham saum tham txog dab tsi. Noj nqaij qab no. Es nej noj nqaij me es puas qab na? Lawv cov no tias yeej qab tshaj plaws li thiab no na. Tau lwm thib mas tseem qab dua thiab. Cov no cov noj qab na. Pem no yog niam hlob, no yog me es. Nej kav tsij noj kuv mam los. Hnub no Peb tsev niam txiv Vaj, txhob tu siab thiab, yog nej txawm pom los txhob tu siab na. Cov no yog nqaij me es na. Peb cov nqaij me es thiab nqaij nyuj yog cov pem no. Peb mam noj qab tas zog. Tais no yog tais nqaij me es, no yog nqaij nyuj hau xyaw pob txha thiab nqaij mos. Tais no yog tais laj na, tais no yog xyaw tshav. Ces peb noj no mas qab qab, peb sawv daws tuaj nyob ua ke ntev ntev, sawv daws mam tau tuaj ua ke ib zaug no ces lawv kuj zoo siab tau sib tham. No na. Hnub no peb rov qab mus ua si, mus ua si mus pw pem roob seb nyob hauv tsev laj laj nyob li mus pw pem roob. Rov qab tuaj nyob ntawm thaj chaw haib no na. No yog lub cabin, ces no yog hotel na. No yog Moos thiab Phauj Cib lawv. Ces hmo no peb rov qab tuaj nrog lawv pw ntawm no na. Tom ci ntses ntshe koj tos zaum cov Hmoob Tsawb os. Peb nqa tuaj, peb nqa tuaj tos. Twb yuav laib os. Hmo no mas peb tuaj coob kawg li, coob coob tuaj pw ntawm niam hlob Thoj ntawm qhov av no. Hmo no peb yuav tuaj ua lom zem no na, ntev sawv daws tsis tau tuaj sib ntsib li, tuaj pw ua si no. Tsam ces txog caij me nyuam rov qab mus school ces ho tsis muaj sij hawm tuaj lawm. Ces mas pab niam hlob Tsheej nkawd no ces peb cov theej peb pw zom zaws li no. No yog niam hlob Tsheej lawv cov niam tub, nej tuaj thiab sav. Hmo no peb lom zem na no. Tsis, zoo siab nej tuaj thiab ntuj, ntev txog tav no tsis sib ntsib los peb na. Tsis las. Puas yog? Es kuv xav tias ntshe neb tsis tuaj no na. Peb nyuam qhuav tuaj txog ntawd ib pliag no xwb os. Cov niam tub no tab tom tuaj haib haib no na. Hmo no mas peb yuav lom zem kom txaus nkaus lauj. Yog kawg, hais tsis li, tsis lom zem, me nyuam yuav rov qab mus school ces yuav rov qab yog lwm xyoo thiab, twb yog txog caij ntuj no thiab. Wb xwb a, me nyuam yaus tsis kam tuaj ces wb ob niag laus xwb. Cov no yog cov ua haib haib hmo no na. Peb sawv daws yuav tuaj pw ib ncig ntawm lub tsev no, lub cabin no. Ces peb tuaj pw lom zem no rau qhov cov me nyuam yuav mus school kom tas no ces peb tuaj ua si no. Rub laib niam hlob Tsheej nkawd lub na, niam hlob Tsheej nkawd lub mas loj tiag tiag, txaus ua la voos hauv li. Mas tas tshaj plaws. Ces twb mus nyob ntxoov qhov cub na. Nyob ntxoov qhov cub ces ib pliag no los noj hmo. Cov no yog cov tuaj lom zem hmo no, tuaj noj mov na, tab tom ua mov qab li no. Tuaj noj mov, cov no yog nqaij ntses, no phauj Cib Xub tuaj ua cov nqaij ntses qab qab no. Cov mov no. Peb mas tuaj lom zem na, nej cov nyob deb deb nej tsis tau tuaj nrog peb lom zem li os. Yog muaj nej nyob thiab mas ntshe peb ham lom zem tshaj li os. Peb tuaj camping na, tab tom yog dinner time. Peb los noj mov na, tab tom noj mov noj na, ntau tsav ntau yam tas tas li. Kuv tab tom thaij video na. Tab tom noj mov na, hmo no mas tag no peb family tuaj mus ua si tom no. No yog maum, no yog kuv niam, kuv niam tij. No, txiv kawm. Peb tuaj sib ntsib ntawm daj zaj tsuas qhov av, peb tab tom noj hmo. Pab no yog pab tseem ua special no na. No yog hlob nkawd nyuam qhuav tuaj ces hmo no lawv yuav haus lawv cov no ua special. Qhov tsam no hlob Txoov qhuav tuaj ces lawv tias lawv yuav haus lub hab haib no no. No na, no yog thaij tau nej tau saib na, no yog tag nrho niam hlob thiab phauj Kib, Kab Zuag lawv los sawv daws tuaj no ces peb tuaj nyob ntawm chaw ua si no, tuaj noj nqaij no na, ces lawv tseem haus lawv lub mis cawv qab qab mib ntawm no no ces thaij rau nej saib os. Kom nej pom tias yog nej nyob ze mas ntshe peb haj lom zem na. Nej nyob deb deb ces peb lam tuaj lom zem no los kuj tshuav nej thiab os. Txoj kev ua li Hmoob hais kom peb ib tug saib ib tug, peb sib hlub na. Es peb haus no haus kom zoo rau koj thiab kom koj ua tij muaj dag muaj zog, kom koj nyob ntev ntev peb tij tsis nyob na. Es peb cov kwv tij haus na. Cov no nyob nte taws li no. Ntej taws los lom zem li no na. Tsam no noj hmo tas ces sawv daws nyob ua si li no. Ces peb nyob ntes taws li no na. Npaj Lab ces Npaj Lab xaj, 10 leej ua ntej na, 10 leej lawv qab na. Twg twg yuav tua tua na, tua kom cov poj tuag tas tua li na. Cov nej yuav mus na, sib tua los nej mus nej kom dhau na. Twg twg mus tsis dhau twg tuag twg na. Kuv pom Npaj Lab mus xeeb lim, Npaj Lab tham luag tham luag tham tiag tiag. Peb cov mus tas lawm ces peb dim kawm tsis tau coj kev ces Npaj Lab coj kev los ces peb los txog koj niam lawv ces peb thiaj tiag li los ces tsoo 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 los ces los tshwm nrad dej. Ces koj niam koj txiv niam thiab txog no ces lawv txawm muab tag no sab me nyuam no khi rau lawv cas tas ces nkawd tsis muab khi rau nkawd thiab lauj. Ces nkawd muab nkawd los khi rau peb lauj. Ib nyuag ntu, ces mas nyiaj los xyov leej twg mam hais lus ces txhob ntawd ces los ib qho dej no, ib qho tom cov hav zoov ces tus no mas hu tias txiv, mas nyiaj los mam, nej cog peb ne no. Txiv mam xuas zog ua, cov kuv cov me nyuam pawv tas lawm tiag. Ces tom qab hu thib ob tias txiv, nej mus nej tsis peb los no ces kuv xyuas no ua yog tsis muaj lawv tiag. Twb muab cov me nyuam no khi rau li cas kuv thiaj hais, kuv thaum no kuv nqa ib rab phom ka la npe peb pauv, muaj ib lub hnab yas pauv no yog xaiv pauv. Kuv thiaj tias hais rau xaiv tshob tias, ncaj qha no tid na, lub teeb cig cig tid ces nej mus dhau lub teeb cig cig tid ces thaij na, ho yog tom qab no ces tsis yog na, nej mus tso ntsaws lub teeb tid mus na. Es kuv rov qab mus tom lawv tso no ces kuv muab phom pov tseg kiag tam sim os. Kiag dej ces muab rab ciam kuv ntxib rawv rab ciam muab coj los hlais kiag ces cia lawv los lawm. Ces kuv thiaj rov qab los, kuv rov qab los ces poob ib qhov qab cas li no ntawm kuv txiv txiav ntawd. Ces kuv thiaj looj hnab yam ib sim. Ces kuv thiaj los txog ces peb yuav hnab yam na, peb yuav ib chaw nyiaj tau 22 lub na ces peb nyuam qhuav tag no hlob hlob lawm peb ces tag no nyuam qhuav muaj 18 leej ces los txog ces lawv tab tom yuav mus xwb ces kuv thiaj muab cov no khi kiag kuv ces kuv thiaj li tiaj lias los ces peb pab niag me nyuam no ces peb txawj dej, niam Ntaj Neeb los muab niam Ntaj Neeb khi nrog lawv pab no ces niam Neeb ev kawm ne, niam Neeb yog tus txawj dej me ntsis ces cia niam Neeb ev kawm, nkawd thiaj khi tau rau peb nkaus xwb ho nej ces koj niam Neeb koj txiv Neeb khi ua ke koj twb yog tus koj. Koj ces mas tau nej cov me nyuam khi ua ke. Ces lawv los lawv muaj hmoo, yog muaj tsis muaj hmoo mas ntshe tuag thiab. Peb los txog ces tsum tsum nqa kiag rab phom nkaus tuaj tib lub taub hau, pes tsawg tus nej los pes tsawg tus. No ces tias kuv tias peb los 200 tus lawm no ces nais npab thiaj tias, yog li ces txhob txhawj, kuv yog phub loos nais npab na, yog li no kuv mus nrhiav lawv nej nce los ces peb muab peb cov hnab yam rau. Tus nais npab no zoo thiab tam sim no muaj tub me nyuam mus los khuv pub nyiaj rau. Pab no, pab no tab tom pais hlawv nkawj no na. Es seb lawv mus hlawv seb li cas. Ob tug kwv ntawm no yog yawm yij thiab hlob Thooj nkawd ho ob tug tom no yog Nruas thiab hlob Ham Txoov lawm na. Lawv pais, tseem pais hlawv nkawj seb pliag li cas, seb lawv ho ua cas lawm. Oh, right there. Take a picture. Take a picture. Yeah. Yes. Yes, my brother. Yeah. Neb mam ua haib tas tas li ntuj, khiaj kawg li os. Neb mas haib tiag tiag li os neb na. Yog los nqa kiag tes paj haib lawm rau phoj cib na. I cannot do whatever you do, but I love you, okay? Yeah. You know that. Yog los nkawd. Yeah. Tom los noj nqaij me es, noj nqaij nyuj, noj xyov noj ntau ntau yam li os. Noj, tuaj peb noj na. Peb noj nqaij me es, noj nqaij qaib, noj nqaij nyuj, noj nqaij ntses ci xwb. Noj txhua yam li. Los noj ne. Tseem tab tom rau, no kab zuag tseem tab tom ua nab lam sov no na. Peb mas noj txhua yam li na. Peb no ces plab lub nreem tas mus li tsis pub plab nqig ib qho me hlo li yom Phauj Cib yom. Ntim tsis tau li los ntim ntim ntim. Phauj Cib mas sab sab li. Pab no tab tom tuaj mus taug kev hauv hav zoov lawm. Cia seb peb mus hav zoov seb peb mus kom txog deb npaum cas. Hav zoov mas haib tiag tiag li os. Pab no ua ib kab lais no puag nrad tsis pom taub hau, pom taub hau lim pliag puag nrad xwb. Peb yeej paub paub ntshai kab mob thiab peb yeej nrug deb kawg thiab na. Pab saib, yuav saib qhov ua mos lwj saib thaum twg mos lwj mam los noj. Tso pob kws rau no. Saib hav zoov no seb zoo zoo nkauj ntsuab xiab xwb. Hnub no yog ib hnub zoo na, peb cov viv ncaus tuaj taug kev na. Nim no peb thiaj muaj peev xwm os, tsis yog li ntawd mas peb yuav tos rawv lawv xwb mas lawv hais tias peb tsis muaj peev xwm no na. Peb tuaj ncig ntawm Ntxawm Thoj thiab Txiv Thoj nkawd qhov av na. Nkawd qhov av yog 80 acre no. Peev xwm tshaj. Lawv hais tias muaj muaj dais no kuv npaj mus, kuv tau thaiv peb xwb. Phauj Cib, qhwv nplooj hab koj na yom? Qhwv mas. Los, qhwv ib qho nplooj me me rau hauv no peb mloog os. Yog ntawd tseem seev suab hais kwv txhiaj. Hais mas. Tsis hais txawj a. Qhov no peb tuaj mus ua teb na, peb tuaj mus pauv zog ua teb os. Hav zoov nuj txeeg xwb na, haib npaum no li os. Peb ces tuaj ncig ua si li no, yam es kaj siab lug xwb. Huab cua los zoo, huab cua txias zias xwb na. Cov no yog cov mus ua ntej. Tshuav nkawd ob tug no tseem phij lawv qab zuj zus tom no saib hav zoov. Ob tug no, ob tug no sib xeem seb leej twg hais kwv txhiaj xwb no na. Kho siab li tuaj txog tom no. Tus no hais kwv txhiaj kiag ntag lauj, kho siab npaum no. Kho siab tshaj plaws li os neb no. Kab Zuag koj lauj, teb kiag. Ib muam nyab no mas sib, koj hais ntua kuv teb ntua xwb na, haib tas tas li na. Nkawd mas kho siab. Txhob tu tu siab na. Kho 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 siab li, nkawd kho kho siab tshaj plaws li lawm. Quaj lawm. Kho siab nkawd quaj tiag os. Txhob tu siab kav tsij hais. Hais kho kho siab li kav tsij hais, hais zoo kho siab. Neeg muaj tsab tuam es yuav tuam ua lub tsev txoom tog moo zos tas niam kab los. Txhob tu tu siab, twb tshuav peb coob na, txhob quaj. Los txog ntua ntawm tus dej no yuav tab tom yuav xyaum taug cav no, thawj zaug taug cav xwb saib tus tom no seb cas taug vau taug vau no ntshe tsis khwm os, tus hlub tsis tuaj ntshe tsis muaj leej twg tuav tes os. Ntshe tau tus hlub tuaj tso thiaj mus dhau os. Pab no nej mus tas tshuav kuv thiab lauj. Pab no sib xeem taug choj, taug cav no. Pab no leej twg mus dhau no ces rov qab xa tus pas ntawm koj los lawm. Ua koj mus hauv pas dej los ua zoo koj ntu dej. Tus no tias tsis tau, tus hlub tsis tuaj ces mus tsis tau li no, yuav mus hauv pas dej xwb no, tus no mus hauv pas dej os. Ho ob tug no ces ho yuav mus li no na. Ua nej mus dhau tas tshuav kuv na, nqa pas rov qab los rau kuv. Tus me phauj es kawm no mas ua thaj keej tsis tuav pas kiag li os. Peb tus phauj keej no yeej tsis, lawv yeej taug taug kam cav, lawv yeej tsis nco qab worry li na. Ua niam hlob Tsheej koj keej kawg sav. Nej mas keej tshaj li os, tshuav kuv ib leeg tsis hla tsis tau li. Pab no yog pab hla hla dhau dej los na, lawv hla dhau dej lawv zoo siab txhua tus. Thaum tsis tau dhau dej mas tus twg ntsej muag puas tas li na, xyov yuav cas thiaj hla dhau dej os. Pab no pab niam tsev nyuam qhuav xyaum pib tho kev mus nkag zoov. Tho kev li no yuav mus kom dhau puag pem ntug teb no na. Niam tho laib ntev os, tsis rov qab os. Rov qab xwb mas nej na. Tsuas rov qab xwb os. Nrhab nrhab mus nrhab nrhab ces zoo no seb nws daim tiab seb. Nrhab nws tas li. Cov no yog cov ua tsov rog Meskas. Lawv ua tsov rog Meskas lawv ua li no. Lawv tias qhov no cia rau peb cov poj niam mas los lawm. Fab mus no. Fab mus no es peb maj mam mus sib tsuj sib nias li no rau pem xwb. Tus pem no ces xuas pa nplawm. Tus pem no xuas pa nplawm ua ntej. Ob tug tau hauj lwm tseem ceeb ces yog ob tug nram no na. Hauj lwm tseem ceeb, ob tug hauj lwm tseem ceeb yog ob tug lawv qab no. Ho peb ces pab no ces xuas pa nplawm no xwb haib dhau. Hnub no haib kawg na. Tuaj nyob teb chaws no tau 20 30 xyoo no tsis tau tuaj luaj teb ntov ntoo li no li. Haib tiag tiag li os. Ces peb ua tsis haum nkawd siab nkawd mam ua nkawd. Nkawd thiaj li ua no ua tau zoo na. Peb ces peb ob nyuag tuam plo xwb. Pab no sib tw luaj no na, luaj tug kev mus tod. Tau nyab tau qhov no tso, nyab tab tom tuav qaub peb noj na, no na. Peb sov noj qaub. Kuv twb hais, ua cug no niam paub tias leej twg ntuj. Yog kuv xwb mas. Yog kuv xwb os. Txiv hluas txawj kawg. Lub no yog nyab Nruas nkawd lub, ces lub tom no, lub puag pem no yog tais Tuam nkawd lub, ces lub ntawm no yog kuv lub. Ces pem no yog nyab Kawm nkawd. Peb hmo no peb cia lub tsev no rau nyab Kawm thiab niam ntxawm lawv pw, ces peb pw sab nraum zoov na. Sab nram no ces yog no yog Ntxhoo nkawd lub, Ntxhoo nkawd tuaj thiab ces Ntxhoo nkawd lub, ces lub loj loj ntawm no, lub xiav xiav khwb daim ntaub no yog nyab Zaj Tsua nkawd lub na, yog nyab Thoj nkawd lub, lub me me aiv pem no Maiv Lis lub, lub loj loj tom no yog nyab Vaj Tsheej nkawd lub, ces lub puag pem no yog Paj Dib thiab Paj Dib tus tub nkawd li thiab Zuag lawv pw pem no. Hnub no peb tuaj tag nrho peb lub tsev neeg lawm, tshuav nej ib txhia nej tsis tuaj, tshuav es tais Ntaj Neeb tsis kam tuaj thiab, ces tais Tuam tuaj thiab txiv laus nkawd tuaj thiab. Ces hnub no peb yuav ua ib qho mov noj na. Tag kis no na, Phuj Cib sawv los ua ntses qab qab li no na. Phuj Cib mas keeb ua ntses qab qab li. Ces ua ntses qab qab no noj, ho ob tug no ces tseem tab tom ua hla nqaij na. Hnub no yuav ua qab qab noj thiab no. Pais tus tom no seb, tus tom no hu ua nqaij dab tsi os, tus tom no ua ib qho qab qab tom no thiab es. Tus tom no ces ua nqaij qaib dub, txhoov nqaij qaib dub. Tseem hu ib lauj kaub nqaij qaib dub no thiab. Ua nqaij qaib dub siav dib iab. Ntxov tag kis no 8 moos na, tab tom ci ntses noj. Cov no tag kis no cov no sawv ntxov los ci nqaij noj. Ci nqaij noj ces ib pliag yuav pais tsev os, sawv daws yuav pais tsev lawm thiab. Yuav ci nqaij noj. Tab tom kaj ntug, kaj ntug ces sawv daws sawv los ci nqaij qab li no. Ci ntses los muaj, ci nqaij npuas los muaj li los. Peb nyuam qhuav sawv zom zaws no, tsis tau muaj neeg sawv coob thiab. Tag kis no ci nqaij no ua tshais noj tso. Nyob ib tsam ces sawv daws yuav rov qab mus tsev, me nyuam rov qab mus school tag ces caij ntuj no ho twb tuaj thiab ces xyov puas tau tuaj thiab. Tuaj los ntshe yuav yog lwm xyoo summer dua, caij ntuj sov dua tso mam tuaj dua. Tab tom hu nqaij npuas xyaw zaub nyob tom teb no, noj nqaij npuas xyaw zaub mas. Noj nqaij ci tsis qab lawm, noj nqaij ci tshuav tas, tag kis no ho hu nqaij npuas xyaw zaub. Ua nqaij npuas xyaw zaub no ntxim qab tas zog li. Noj nqaij, noj nqaij ces noj pluas no yog zaub. Koj mus laij os. Thaij kuv lub hab saj. Kuv tsis paub ua. Kuv ua kuv nag hmo kuv thaij, thaij video. Ci nqaij, ci nqaij ntau mus no li na, no cas no ntwg ntawd mas. Nqaij los noj li xyov. Hnyuv nqaij, qaib nqaij, npuas nqaij, nyuj nqaij, me es sib sawv daws li. Mam li mus yuav lub cav los loj nrog kuv Vaj Tsheej Xyooj muaj ib lub loj. Cov zov nqaij ntawm qhov cub na. Honda yog tsis nrov xwb mas, koj yuav Honda yog tsis nrov. Cov no ntawm piav txog nceb. Lub vij no mus na, ces noj nceb ces mus de cov nceb qhov cav, cov ntoo los zoo li cov tus S three no tab sis txawv zog nrad. Hav paj no ces tej hav daj rhuv li no rau puag tim ub xwb. Zoo nkauj tiag tiag li thiab. Hav paj, hav paj daj, cov paj zoo ib yam no, cov paj daj daj zoo li no. Zoo nkauj tshaj plaws li thiab.